your birthday. Oh, happy, happy, happy birthday. Hey, hey, it's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Dinino. So, the best jud kay ang gihatag sa Ginoo nga gift, which is ikaw. And thankful kayo mi anak kay tungod nimo no, wala jud tay ingon ani karon. So lang happy birthday and hinaot pa unta nga magtubo ka nga very good and always nga naga-remember sa Ginoo permi. Is good health and more birthday to come and more blessings to come. Happy 4th birthday, Dini! We love you! Happy, happy, happy birthday. Hey, hey, it's your birthday. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, Dini. Happy birthday, Dini! Ang akong wish sa imo halangga nga magpadayon kasi ang pagkabuutan. Proud kay mi sa imo kung unsay narating nimo karon. Happy birthday, Dini! Happy birthday, Dini, happy 4th birthday sa imuha. So grabe ka paspas sa panahon no. Sa una kay parte pa nimong gamaya. Karon gamay gihapon. Pero dako kay magpasalamat sa imo lang nga niabot ka sa among kinabuhi kay isa jud ka blessings para sa amoa. O wish nako sa imong birthday karon tagaan pa ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi. Unta magdako ka nga naikadlok sa Ginoo og unta mudako ka nga naikadlok og nairespeto sa mga tawo nga nakapalibot sa imo. Kabalo na ka nga love kay kanamo ni mama. Happy, happy birthday. Hey, hey, it's your birthday. Happy 4th birthday, Dini. We love you.